Dok, anak saya kok batuknya nggak sembuh-sembuh ya? Hai Sobat Sehat, kembali lagi bersama saya Dr. Silvi di channel kesehatan kita, Dokter 24. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe agar tidak ketinggalan ada update video terbaru dari channel ini ya. Cuaca yang tidak menentu akhir-akhir ini menyebabkan orang-orang jadi lebih rentan terkena berbagai penyakit ya Sobat Sehat. Salah satu penyakit yang bisa jadi muncul adalah influenza-like illness atau ILI. Penyakit ini merupakan infeksi saluran pernafasan atas atau ISPA dengan gejala utama batuk kering dan demam di atas 38,5 derajat Celcius. Penderitanya juga mungkin akan merasakan gejala lain misalnya kelelahan, nyeri otot, demam meriang, sakit kepala, dan sakit tenggorokan. Penyakit ini disebabkan oleh virus influenza yang merupakan bagian dari famili Orthomyxoviridae. Karena penyakit ini disebabkan oleh virus, maka untuk mengantisipasi penularannya Anda harus meningkatkan imun tubuh seperti dengan makan makanan yang bergizi seimbang dan minum vitamin serta kecukupan air. Selain itu, jika Anda sedang merasa tidak fit, sebaiknya hindari aktivitas yang berlebihan dan jangan lupa gunakan masker serta terapkan etika batuk. Jangan lupa jaga kesehatan dan Sobat Sehat. Jika Anda merasakan gejala ISPA dan merasakan gejala yang lain yang mengarah ke sesak nafas atau nafas menjadi lebih cepat, sebaiknya segera lakukan pemeriksaan agar bisa segera mendapatkan penanganan lebih lanjut. Demikian informasi kesehatan kali ini dan simak terus tips kesehatan lainnya hanya di Dokter 24. Salam sehat.